So, hi guys! Welcome to my YouTube channel. So, for today's video guys kay maglimpyo ko sa amo ang balay kay perti ng hugawa since busy ko sa akong work. So, karon ako nakalugar guys kay wala mi duty kay inventory man namo. So, naka-decide sila nga wala dili na mi pa dutyhon. So, mo ni akong gibuhat karon. Nalimpyo ko medyo gamay akong gilimpyuhan guys kay tungod kapoy pa kay kastanan ko. So kani ako ipakita guys among floor mat. So guba na jud guys tanan siya guys. Ilisana na jud si I think ilisa ni nako siya karong sweldo pohon. So mao ni akong tiny house. So karon nagsugod na ko limpyo. Ang una na akong gibuhat guys kay ako sang gitrapuhan ang akong cabinet. Kay daghan na kaayo abo guys. So mga 1 week na jud ko or almost 2 weeks na jud nang wa jud na ilimpyo-limpyo na ang amo guys. Kay tungod busy ko nya kay baw ka sa laki guys, di nya kay baw mulimpyo hapit guys no. So ako na lang ang mulimpyo sa amo bitaw guys kanang kugihan na jud kay kung malimpyo sa balay guys. Mamo guni akong kanang hobby bitaw nako sa una pa kay naanad bang ko nga maglimpyo-limpyo nya malingaw ko nga maglimpyo ko sa balay, mag-arrange ko sa akong kwarto sa una no tung daga pa ko sa una daga pa masajud ko guys bitaw guys kanang sugod na ko limpyo ani nanilig ko una na ko buhat guys kay nanilig jud ko guys kay lain sa kay magmap ko nya wa pay silhig. So una na ko gibuhat nagsilig ko. So grabe jud daghan na jud kay sanan abo guys bisan pag kada adlaw pa ka magsilhig diri sa amoa sa balay grabe jud ang abog kay sud gawas ba ta sud gawas nya almost hapit na 2 weeks nga way limpyo-limpyo. So mo na daghan kay abog guys. Mo na ni among balay guys daghan kay abog samutan pa daghan kay manok nga binuhi ang akong paris. So di na jud ko kalimpyo bitaw kanang lisod kayo ang life sa kanang babae guys kay mao jud na maglimpyo sa balay kay mao man na ilang trabaho. So karon nagmap na kog sugod na ako lagi pabarog ang phone guys kay ang among hingdanan ug naragid ilapag rin niya sa simento guys. Mao na siya nga ipabarog na nako siya nga time. So kaning nasa kilid sa cabinet mao ni ang mga hinayhay nga iyang gilabhan, mga panty short ni siya, panty bra mao na siya. Kay ako na siyang gisugo guys nga palabhon kay wa na jud koy hapit pahuway. Sige na lang duty, tulog, uli balay, kaon, duty. Mao na lang jud na permi ang buhaton nako permi guys kada adlaw. So wa na jud koy time nga manlaba, manlimpyo sa balay. So ayan guys. Hindi pa ako tapos maglinis. Nagmamap ko sa saug. Yan. So ayan na guys man ako limpyo. So gikuan ra ako ang kamagwangan. At least nalimpyo among balay nya human kaon ako akong sudan kay itlog nya nagluto ko pansit canton then coffee. So ayan na guys, let's eat. Kain pa. Ako raw sa kay duty ang sa aron nag-expect kung wala sa duty kay nagplano ni malimpyo mi mag-general cleaning ako sa sulod siya sa gawas na duty mo sa tawagan sa siyang kauban. So ako ra diri sa balay naning kini ron
Yan ta.